rakendusfüüsika . tehniline innovatsioon ümbritseb meid igal sammul ja igas eluvaldkonnas . Kiibid ja andurid on kõikjal . Isesõitvad autod ja tuuleenergia üha igapäevasemad . Selleks, et kasutada keerukamaid tehnoloogiaid või leiutada uusi , tuleb tunda nende tööpõhimõtet . Füüsika reeglitele alluvad ühtemoodi nii lihtne kangi liikumine kui keeruline nutitelefon . Rakendusfüüsika õppekaval saad matemaatikas ja füüsikas tugeva reaalhariduse , mis avab sulle uksed teadusse ja tehnoloogiasse . Füüsika koos matemaatikaga on inseneriteaduste põhialus . Nii on rakendusfüüsika hea valik ka juhul , kui tahad õppida mõnda inseneriala , kuid pole veel kindel , millist täpsemalt . Rakendusfüüsika vilistlastel on laialdased teadmised ja raudne loogika , millega saab töötada kus tahes . mitte ainult uuenduslikud tehnoloogialahendused , vaid ka majandusprotsessid on nii keerukad , et füüsikaharidusega inimesi ootavad tööle ka pangad . mitmed meie vilistlased töötavadki pangandussektoris , sest rakendusfüüsikas saad ka finantsanalüütikule vajalikud oskused . kui sind huvitavad päikesepaneelid ja energeetika jätkusuutlik tulevik , siis on TTÜ ainuke ülikool Eestis , kus saad neid süvitsi uurida ja arendada . rakendusfüüsika üliõpilasena saad oma teadmisi proovile panna ka uurimisprojektides ja tudengiklubides , näiteks TTÜ tudengisateliidi ja tudengivormeli arendamisel . tutvusi ja kogemusi saad neist kindlasti kogu eluks . Need on vaid mõned teemad füüsikast , matemaatikast , millega saad tegeleda interdistsiplinaarset rakendusfüüsika erialal . füüsika avab maailma . tule õpid rakendusfüüsikat .